Ke a dumedisa. Sebonomoya Ramainwane on point. Mafelong a beke e fetileng e leng maobane ka Sontaha kapa Labosupa la beke ke ne ke le Maleya moo re nang re ilo pata mofu Mmaletebele Hlapisi ya bolailweng ka ho tjheswa a tjheseletswa ka hara matlo di dikgwebo tsa hae ke batho ba motseng ba neng ba mo belaela polaong ya ngwananyana ka diretlo. Ho fumanehile hore ha se nnete hobane ngwananyana o fumanehile e le setopo se bitilweng se senang matshwao le a manyenyane fela a ho retlwa. Taba di tharo lefung leno la Mmaletebele ke polao ya sehloho ya motho ebile ba babedi, hape ke ho tjheswa ha sehloho ha thepa ya mofu le banka ena ya ho qetela ke kgapo ya thepa ya mofu ka moo leng ka teng. Maikutlo a ka a bobebe tabeng ena ke hore mapolesa, bafuputsi ba nyewe le batjhutjhisi ba qale pele ba nke bana ba fumanweng ka thepa le ba tsibilweng ba ileng le banka thepa ka mono. Ke dikahlolo tse bobebe fela tsa kgwedi tse 3, kgwedi tse 4, kgwedi tse 6 ka moo ho ka bang ka teng. Ba bang ba ka sutlwa ka monwana fela ho be le kahlolo tse ka bonahalang di etsahala mono ho sisinya maikutlo a batho bano. Ho seng jwalo taba ena tla iphella fela jwalo ka tse ding tse neng di iphelle. Ntlha ya bobedi ke hore haeba ke nnete ngwananyana o fumanehile a ena le matshwao a peto, ho hlakile hore ntho e lokelang hore e etswe ke hore ho boele ho batlwe sebiti sa ngwananyana eno. Mme mapolesa a lokela hore a batlele hole ho feta hore a batlele bathong bona bana ba bolaileng Mmaletebele, ba tjhisitseng thepa Mmaletebele, ba ikgapela yona pele ba tjhesa lebenkele. Sebonomoya Ramainwane on point.